1st July salmari wngkha Bharat hakotorni kwcham Vice President Venkaiah Naidu ni phil 75 achaimani sal. O salno kitingwi no bwkhani kokrokno sawi khwnarikha eba swikha Montri Bokhorok Modi. Bo teibo swikha, tini 75 ni umoro yakung rikha hasteni kwcham Vice President Venkaiah Naidu. Hakotorni lukurokni hamkraini no bini puila naharmung tongmani. Bini ayu kolok wngthung hwnwi surikha Montri Bokhorok. Hakotor gwnangwino kwbangma borokrokno bo hamjakmung rikha. Venkaiah Naidu ni thwngrwngni joto laibuma rokno twiwi kok sakha Montri Bokhorok Modi. Kwcham President Venkaiah Naidu ni joto kaham samungrokno khaphurjagwi sawi khwnarikha Narendra Modi. Bo teibo swikha, waithamni bagwi haphang swnammani yagulo bo Montri Bokhorok Venkaiah Naidu bai malaikha hwnwi. Venkaiah Naidu ni achaima salno rwksawi belai kheno kha kaham yapharkha bo. Bureau Report, Kok Khorang.